Lauschtert den Dialog a kuckt d'Skizzen. Wat fir en Appartement beschreift de Philippe? Kräizt déi richteg Skizz un. Dann ziel mer mol alles iwwer deng nei Wunneng. Fënns de et net komesch, mat frieme Leit zesummen ze wunnen? Nee, si bleiwe jo net laang friem. Déi zwee si wierklech an der Rei. Ass d'Appartement net ze kleng fir 3 Leit? Nee, et ass wierklech grouss genuch. Et huet 3 Zëmmeren, e Buedzëmmer, eng Stuff an eng Kichen. An et gëtt och nach e Raum am Keller, deen ech matbenotze kann. Däin Zëmmer ass bestëmmt dat klengst. Nee, déi 3 Zëmmere sinn all gläich grouss. An d'Wunneng ass wierklech gutt opgedeelt. D'Entrée ass relativ kleng, mee riets ass dann direkt d'Kichen, riichtaus kënns de an d'Stuff a lénks ass e Gank mat den Zëmmeren a weider riichtaus kënnt d'Buedzëmmer. Ech gesinn d'Wunneng jo spéitstens op der Aweiungsparty. Maach mol lues, bis dohin dauert et awer nach e bëssen.